like you did sometimes, seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. Салом. Берем бромадим прогулка. Соат 7:08 намедонам чандай. Ҳам салқин баъди жола буд. Дождик. Ай саҳарам хеле беҷат асос кун. Вой рӯз 60 евро рамонали да трамвай чӣ кардиям? Штраф кардиям. Фамилияша ба урусӣ навистай дар билет. Ахси ҳамувай гирифтай. Кондуктор гирифтай, ирам ахсиш гирифтай, в итоге 60 евро штраф. Хун гирифтем барои саҳарӣ. Боз маша мебара хона да мемонам ба мебиёд. Гузаштем. Ситаш 7,5 евро арзона. Вообще магазин турки зурда ҷа фикрдам. Аввал подписчико мегуфтан ки мисол мо ҳам шаҳрҳои калонда зиндагӣ мекунем. Расход мукамай ман мегуфтам ки чихе муқоиса мекардам да ози уже фамилистам ки не рост мегуфтям. Барои ки иҷада беҳад продукта арзон ва оилаи кӯдакдор да чихе продукта ҳама зиёд меравад. Ман ҷа ждатон мекунам. мо қади испандиёр ждат мекунем. Ман мерам мега қадишон. Хош ягон чизи ози мехӯрданяй. имрӯз ай саҳар берун набромадем, не ки борон буд. Рамонали қади фаромарз рафта будам. Ҳам хунукай берун гуфтанд, мо ҳам гарм шудем биромадем ки ҳаво гарме. Вай хоки ҳам коробка дагон чизи хӯрданяй. Саҳар қади рамонали қади фаромарз рафта буд. Мо ай сар худмона ранги ки ба қайд мондем. Барои ки барои ягон корта пеш бурдан ҷа бояд ягон ҷо бошида ҳатман. Без рукавка. Аколия 10 рӯзи дига намҷа даем. 10 рӯз. Вай. Маша ма ҳайс кудам дай рост? Бофид не бофт. Бофт. Дайҷамон бофт буди. Ҳо равем. Я 10-15 минути дига дар ҷа гуфтем. Вақта мегзаронем ва мерем хона. Ивай парки ки урусёнка када будам. Дашти калон нестаи дигарчан. Интересно, ее рафтан мачка мерафтам шо. Маша!
از میریم از میریم. подписчикои на ҳамон билете ки Рамонали хариданд. ин нархш 46 евро барои 5 каса. ино 2 кас рафтанд ку агар ки як каса мехарид, мисол як рӯза билет 30 чанд сум да 32 евро буд, ҳар душонда 60 евро мерафтак. аих эконом кунем гуфта 46 евро да хариданд 5 касаҳо. ба контролёр омада дида ки гуфта ки чи нишон то билета нишон дода ки ном фамилияша ба забони русӣ нависта. дида уро ахсиш гирифта, ира ахсиш гирифта. короче вай гуфта иҷа ман русиро намефаҳмам, ин гуфта ман немисиро намефаҳмам. хулоса гирифтиян Рамоналиро 60 евро ҷарима кардиян. 60 евро ки бояд дар давоми 12 рӯз бара спора. подписчико соата бинӣ соат 5 дакам 9 чав намегум бегони барои группа рӯшанайда. имрӯз мо чӣ кор мекунем? имрӯз мо хурмшӯрбо кардем. инаи чапоти ки истифода набурдем ҳамаро дар адами таваққи чӯви реза мекунем ва хурмшӯрборо мехӯрем. ҳамаи кӯдакҳо мултфилм тамошо кардастиян барои мекунам дар хапишда хона. ман чапотиро кушодам, намедонам и чанда чапоти дошта 8-30 сантиметра дошта. хай намехе ҳозир реза мекунам оли барвақта то майда майда реза мекунам, дастархон мепардам. ягон 4 донаша реза кардам. чӣ хеле мулоими тунуки короче хаям чапоти худмо базне хебишт неудобням қакунам чумочка мехра хеле намехра. Рамонали ма 3-4 реза кардам тунука кинчала ҳам қакунем баса барои эксперимент. реза кунам ҳами чапотиёра ёки барои эксперимент басай ҳамқа. باز اینای خیلی انده پد پیشی کسی من ریزه کنم این آخودا فچ کرد ولیو نو صدرو نه یروز چیلی چنده کیره براد بی همه دیگه شو دروز هم داره که بخچه بکشویم фирмини шӯрбо ай истеҳсоли вай Рамонали ирӯз шӯрбо карда маъруф шӯрбо мекунем. шумо пиёз кам меандозед, короче типа мо эконом мекардаем, ин боша баъди худаш бояд мекардаем. сер пиёза нағз медидаг. боз ҳамон пиёза бисёр пуст намекунем ки чашмо фухта мекунад. ба ма авқот кунем хеле рӯғаниёра намедозам, гӯштои рӯғаниёра да кичра и шаурма асосан шӯрбои истеҳсоли Рамонали ҳамаи чӣ дора, луби дора, нахд дора. вақти ино таваққи настоящий чӯвиай
خیلی طبق توجیکی ده توجیسون روی کدگیان شما پوچتا خطی ده روی کدان تونو از طبقی که دخونی ما بود کش ما فقط میگفته که طبق چوی تونزور و طبق ما طبق ترکی بود خیلی پرسته اکسا بکن ایو وزبینه درخت چیه؟ و من در او خونه تا کلون داشتم زرد بودی یا تا تری سیو نه روتاسیون اسفنجور ای مولود میترسه و جوش دیسنی میکنه آه نو میگه مولود هم ببینه فرماز بیاده تا خان خیلی گفتم تو نموجه زمین ده گذاشته گیم قسمی زمین ده اتیال علی به در کل بیم برای استونو ما این خواب بیدیسم باید ازم بعد خواهدیم چیکو یا آدم کامنتر یا نویسه که برنج محمود خره اکجو خره و مگزین ترکی خریم برنج محمود ده ها؟ ای وای برای چی مخلصای اسفنجور ده مرا می نویسم کم سوکش میکنی نه خود سوکش میکنی خشد از زمین میپرتویا Ама бачка, и раз ма мегам че ма проведю время. Никак не. Ма хомерам. Сария выходной. Мехзм якым. Наведем че как бо хомерам. Мехзм хама уже хастаган. Планшетом играм возьмем. Бамерам даструм амешем. Дандунама. Бад мерам اوقات میخرم. قنچوی کتی خالی پچینو. دادرون چی دارن هم خالی میخرم. بعد با چی با میخرم خوردم уже. بعد میرم уже چکنم. دبالکم میشنم گرات سویم دستامشک. ابتیا. بعد ما چی مینم بست. Kardeşim, ben mehrizim. Merhaba ben konuşum mehrim. Miyom, banan mehrim. Sey mehrim. Bu akşam mehrim şu bu xiliyon. Mer fakat agur etmedim. Tismederim. Markov kalam tismederim. Pamidoram tismederim.